Чӑваш Енпе Тутарстан пӗр тӑвансем пекех. Мӗн авалтанах чӑвашсемпе тутарсем юнашар пурӑннӑ, пулӑшса хавхалантарса пынӑ, пӗр-пӗрин йӑла-йӗркине хисепленӗ. Раҫҫейри Сабантуй Шупашкарта иртни те туслӑх ҫирӗпленнине кӑтартать. Сабантуй уявӗччен вара кӳршӗллӗ регионсен пуҫлӑхӗсем ЭКРА пӗрлешӳре пулса курчӗҫ. Паян пирӗн республикӑра 34 пин ытла тутар пурӑнать. Тутарстанра вара 116 пин чӑваш вырӑн тупнӑ. Тутар халӑхӗ Чӑваш Республикипе кӑмӑллине, чӑвашсем яланах тӑрӑшса ӗҫленине, хӑйсен тымарне манманнине Тутар Республикин Президенчӗ Рустам Минниханов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа иртнӗ ӗҫлӗ тӗлпулура та палӑртса хӑварчӗ. Кун хыҫҫӑн сумлӑ хӑна ЭКРА пӗрлешӳре пулчӗ. Реле хӳтӗлевӗн тата автоматика шкафӗсем тӑвакан цехра ертӳҫӗсем терминалсем пухакан тата вӗсене тӗрӗслекен цехсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Кунти продукци пахалӑхӗ пысӑк пулнине, Тутарстанра та вӗсемпе анлӑ усӑ курнине палӑртса хӑварчӗ хӑна. Малашне кӳршӗ регионсем электротехника кластерӗнче тата тухӑҫлӑрах ӗҫлеме пуҫлассине шанма пулать. Ҫак шухӑша республикӑсен ертӳҫисем малашлӑхра пӗрле ӗҫлемелли ҫул-йӗр, тӗллевсем пирки калаҫнӑ май палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.